Lo fai? Quello l'ultimo che hai fatto con... Bedda mangia. No, Poi ma Piffero ci sta. Facciamo un applauso a questo ragazzo. Un applauso a lui. Ma poco fa, sai perché io ti ho detto di chiamare a lui? Perché ha trompecato? Perché no, perché faceva cudito. No, ma non si fanno queste cose. sei No, pure. guarda a fare, guarda nella canzone lo deve fare. Vai, Che bello, mi facciamo piace una a base. fare. Vediamo, facciamo una prova. Lui, fai. lo fa lui. Fai. La prova. A me mi piace a fare. Così, vai. Ma poi fai con so. Vai, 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 vai. Vai. Oh, yeah. Chiama Mio figlio, mia Basta così. Vai. Bravo, bravo, un applauso, un applauso. Vai Francesco, vai con la base. A seconda. A seconda. Qual era? Il, o prevete, o Ah, o prevete. previte. Il suo un piffero, previte. E meno due. La migliore, la Spendo, migliore. spendo. Sì. Ah, meglio Ah, che meglio c'è. che c'è, vedi. Ora lo devi fare così, lo puoi fare. E lo faccio anch'io. Per mezzo un parente cardinale, papà volesse che facesse prevete, il che innanzi una guaglione, sulla freno poche coscia fuori, tengo debole, ma bella vita, lo prevete non tengo la vita. A me mi piace a fe, a me mi piace a fe, a me mi piace troppa femmina. Io che ci posso fare, se la femmina non dà, mi pare che posso fare prevete. A me mi piace a fe, a me mi piace a fe, a tengo dentro sangue a femmina. Perciò caro papà, cerchi di rassegnare, non modo non può mai parlare. Non sono nato per indulgenza, penitenza e castità, non posso ricevere non so ti per predicare. A me mi piace a te, a me mi piace a te, a tengo dentro sangue a femmina. È inutile a parlare con tutta volontà, o prego che non posso fare. Hai visto? Hai visto ora puoi fare? Ma visto una parlare che lo lettino, che m'hanno visto insieme in signorina, e forse papà mio si convincesse, la femmina per me e non chiamo fisso, io volesse sette moglie, sulla così cagnasse una sera. A me mi piace a te, a me mi piace a te, a me mi piace troppa femmina. Io che ci posso fare, se la femmina mi dà, mi pare che posso fare prevete. A me mi piace a te, a me mi piace a te, a tengo dentro sangue a femmina. Perciò caro papà, cerchi di rassegnare, non modo non può mai parlare. Non sono nato per indulgenza, penitenza e castità, non posso ricevere non so di me predicare. A me mi piace a te, a me mi piace a te, a te che è inutile a parlare con tutta volontà, o prevete non posso fare. A te ti piace a te, a te ti piace a te, A tengo dentro sangue a femmina, perciò caro papà, cerchi di rassegnare, non modo non può mai parlare. Non sono nato per indulgenza, penitenza e castità, non posso ricevere non so di me predicare. A me mi piace a te, a me mi piace a te, a tengo dentro sangue a femmina. È inutile a parlare con tutta volontà, o prevete non posso fare. Hai visto io, la regata, eh? Grazie. S'arricria, eh, s'è pure.